זאגט אז נבוכדנצר איז געווארן מלך אויף די גאנצע וועלט ווייל ער איז געגאנגען דריי טריט פארן אייבערשטן, ער האט זיך עפעס אויפגעשטעלט געגאנגען דריי טריט לכבוד דעם אייבערשטן איבערשרייבן א בריוו א גאנצע מעשה, האט ער זוכה געווען צו די מלוכה אויף די גאנצע וועלט, אונז קען מען זיך נישט פארשטעלן וואס איז די שכר עצום ונורא, אומשאצבארע שכר, ס'ווארט אפ אויף יעדע ריר, אויף יעדע בלינק פון די אויגן, א איד האט זיך מונע געווען פון געבן א קוק ווי מ'טאר נישט, יעדע בלינק פון די אויגן זיך מען האט זיך אנגעשטרענגט פאר סיי וועלכע מצוה, פאר כיבוד אב, you name it, מ'קען זיך נישט פארשטעלן, מ'קען זיך נישט פארשטעלן וויפיל מ'זאל רעדן דערפון איז נישט גענוג, וויפיל מ'זאל רעדן דערפון איז נישט גענוג, מ'זעט מ'זאגט ראש השנה זאגט מען מלכיות זכרונות שופרות. עס איז פסוקים וואס דער אייבערשטער וויל מען זאל חזר'ן, פסוקים וואס דער אייבערשטער וויל מען זאל געדענקען, צדיקים האבן גערעדט די אלע פסוקים זענען זיי צוגאנגען פאר געוויין, ס'איז באוואוסט אלע צדיקים וואס האבן געזאגט די פסוקים זענען זיי צוגאנגען פאר געוויין, פשוט פון די הייליגע תפארת שלמה שטייט דא די פסוק הבן יקר לי אפרים ילד שעשועים האט ער געוויינט בכיות, נישט געקענט צו זיך קומען זעלבסט זיך צייט מען פרעמד זיך אויך, און אויף אלע די ערליכע אידן אויף אלע צדיקים פארוואס? ווייל דאס איז פסוקים וואס דער אייבערשטער זאגט איך בין מחשיב א איד, און יעדע איד איז ביי מיר א ילד שעשועים. א קינד וואס מען טשאטשקעט זיך אמאל אמאל איז דא א טאטע האט נישט קיין נערוון צו קיין קינדער יא די וועלט ליידט פון די מגיפה זייער שטארק האט נישט קיין נערוון מענטשן זענען אזוי פאריאגט און פארפלאגט מען קען נישט דן זיין די טאטעס אויך מען דארף cover ן mortgage דארף cover ן דארף קומען גיין פארן קומען עס ווערן האבן טויזנט און איין זאכן איך זאג אלס אז שטייט די הייליגע ישמח משה זאגט אז עס שטייט אין פסוק בשוב שובותיכם לעיניכם אמר השם טייטשט דער הייליגע ישמח משה ווען משיח וועט קומען וועט מען זען אז אלעס איז געשטאנען און יעדער ווייסט נאר וויאזוי גייט משיח קומען, וואס ווען, וואס וועט זיין, וואס וועט זיין ווען משיח וועט קומען, דא יאסעלע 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 ראזנבערג האט געמאכט האט געמאכט א ניגון אויף דעם, וואס וועט זיין ווען משיח וועט קומען, שאלה בלוויות און די גאנצע זאך. אונז ווייסט מען דאך נישט פונקטליך, גלייב מיר ס'גייט זיין גוט, ס'גייט זיין גרויסע זאכן, ס'גייט זיין בית מקדש השלישי, אבער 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 זאגט די ישמח משה משיח וועט קומען וועט מען זעהן אז בעצם איז אלעס געשטאנען אין די פסוקים נאר אונז האבן נישט געוואוסט וויאזוי עס אויסדייטשן בשוב שובותיכם וועט מען משיח וועט קומען וועט מען זעהן לעיניכם אמר השם דער אייבערשטער האט אלעס געזאגט אפן עס איז געשטאנען פאר די אויגן מען האט נאר נישט געוואוסט זאג איך אז זאגט מען שוין טויזענטער יארן די פסוק והשיב לב אבות אל בנים ולב בנים אל אבות מען האט פארשטאנען געהעריג וואס עס מיינט נישט פארשטאנען היינט אז מען זעהט ס'איז א דור וואס טאטעס מיט קינדער פארשטייען זיך נישט. טאטעס מיט קינדער, ס'איז אזא פארהארטעוועטע דור, אז קינדער וואלטן געוואלט האבן א שייכות מיט א טאטע קען זיך נישט, ס'איז עפעס אזוי, ס'איז אזא פארהארטעוועטע וועלט. פארשטייט מען משיח אליהו הנביא וועט קומען, והשיב לב אבות אל בנים ולב בנים אל אבותם, ס'וועט זיין א, ס'וועט זיין א א א, ס'וועט ברענגען א א א קירוב לבבות צוריק, אבער וואס זאל איך ארויסברענגען? איז למעשה דא אמאל א טאטע האט נישט, און אפילו א טאטע האט יא געדולד צו קינדער, אבער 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 ס'איז אינו דומה א טאטע מיט א בן יחיד'ל וואס טשאטשקעט זיך מיט דעם קינד, צו א קליין קינד, צו צו א קינד אויסגעבעטן נאך דער אייבערשטער זאגט אויף יעדע אידישע קינד, הבן יקר לי אפרים ילד שעשועים, קומט א דבר וזכר את כולנו, אמאל איז דא א טאטע, ער הערט זיין קינד, קומט אים ארויף די געפילן, עס קומט אים טרערן, זאגט דער רבונו של עולם איך בין אזא טאטע, יעדע אידיש קינד איז ביי מיר, דער אמת איז מען וואלט געדארפט זאגן דעם פסוק יעדן טאג א גאנץ יאר, מען זאל עס חזר'ן, מען זאל עס געדענקען, אבער פון דעם שטייט אין די זכרונות, אז מען זאל עס געדענקען א גאנץ יאר, מען דארף א גאנץ יאר געדענקען וואס מען זאגט ביי מלכיות זכרונות שופרות, אזעלכע פסוקים, אזעלכע פסוקים, מען זאל נאר נעמען אביסל, אביסל, אביסל צייט פאר יום טוב צו יום ראש השנה אליינס אביסל אריינקוקן היינט איז דא מחזור מיט די מפרשים, נישט קיין טיפע מפרשים, פשוט פירוש המילות וואס זאגט מען דארט אזעלכע מורא'דיג זעלבע זאך מיט די סליחות. ס'איז די בעסטע מוסר ספר, אביסל קוקן, אביסל מחזור המפורש, מחזור המבואר, אפילו די אידישע, די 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 אידיש טייטש פון כאן, פשוט מ'זעט יעדע ווארט וואס מ'זאגט, ס'איז מורא'דיגע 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 ווערטער, מורא'דיגע, מ'קען צוגיין, מ'קען צוגיין, ווי די אנטווערפענער האט מיר געזאגט. אנטווערפענער האט מיר געזאגט אנטווערפענער אינגערמאן זאגט מיר איך בין געווען א קינד נאך מיין טאטע געדאווענט אין באבוב'ע שטיבל אין אנטווערפען רבי שאול הוטער האט דארט געדאווענט דארט זאגט ער האט געזאגט אזעלכע קנייטשן אזעלכע קוועטשן אז מען געקענט צוגיין די די אינגערמאן וואס האט מיר עס איבערגעזאגט איז א גוטער בעל תפילה האט אויך א גוטן קול און האט מיר איבערגעזאגט שטיקלעך פון רבי שאול הוטער און ווי אזוי ער האט געזאגט דעם שטיקל ונתנה תוקף ועד יום מותו תחכה לו אם ישוב מיד תקבלו, דער אייבערשטער ווארט אויף א מענטש און ווי לאנג ער אטעמט נאך, דער אייבערשטער גרייט אים זיין תשובה, איך קען נישט עס אזוי איבערזינגען, האט ער עס נאכדעם געקנייטשט, איך בין געווען א קינד איז ר' שאול הוטער איז שוין געווען א אלטער איד, ווען מ'האט אים געגעבן א קוויטש, אמת! כי אתה הוא יוצרם. פארקוויטשט אזא שריי, דאס איז יסודות האמונה, זאג מיר שיעורים, ברוך השם דער אייבערשטער האט מיר געהאלפן שוין ניין צען יאר צו זאגן די אלע די אלע שיעורים, איך דאנק דעם אייבערשטן, איך דאנק זיך נאכאמאל, איך דאנק מיך נאכאמאל פאר די אלע אידן וואס געבן מיר די חיזוק און זאגן מיר זיי האבן הנאה, אבער אבער וויפיל שיעורים מען געבט פון אמונה איז נישט גענוג, ווייל עס דארף זיין אזוי קלאר, עס דארף זיין וידע כפול כפול כי אתה פעלתו. ס'דארף זיין ויבין כל יציר כי אתה הוא ויצרת ויאמר כל אשר נשמה באפו, מען דארף עס וויסן מיט א קלארקייט אז ס'איז דא איין באשעפער אויף די וועלט און ס'איז נישט דא גארנישט גארנישט חוץ פון אייבערשטן, יעדע ריר יעדע קלייניקייט וואס מען דארף, מען דארף עס פארשטיין ארויסהאבן מיט א קלארקייט, ויאמר כל אשר נשמה באפו, מען דארף רעדן דערפון, מען דארף רעדן פון אמונה, איינער מיטן צווייטן, פארצייל השגחה פרטית, מענטשן קומען צו צו מיר פארציילן השגחה פרטית מעשות, פארוואס האט ער געהאט השגחה פרטית מעשה? ער זעט דער אייבערשטער האט אים ליב, דער אייבערשטער טראכט פון אים, קלייניקייטן, ער זוכט עס אליינס אין ציין, אה, מענדל ווייס וועט זיך פרייען, ער וועט שוין אויפשרייבן און האבן א מעשה, זאג עס סתם אזוי, פארצייל איינעם צווייטן, רעדן פון אמונה איז א מצות דאורייתא, איז א מצות דאורייתא, דא א מצוה פון אמונה, דא שש מצוות תמידיות, טראכטן פונעם אייבערשטן, לעבן מיטן אייבערשטן, און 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 דאס איז אלעס מצוות דאורייתא, ווייל מען טראכט פון, בשעת א מענטש רעדט פונעם אייבערשטן, איז ער מקיים ובו תדבק, און מען איז זיך מדבר ווייל ער טראכט דעמאלטס פונעם אייבערשטן. וואס איז דביקות? מען קען זיך צוגלעבן מיט גלו, אז ווי מער א מענטש טראכט פונעם אייבערשטן, א מענטש, א מענטש איז נישט מסיח דעת, א מענטש טראכט שויתי השם לנגדי תמיד, די ערשטע רמ"א שולחן ערוך, די ערשטע רמ"א שולחן ערוך, טרוקענע רמ"א, לאמיר נישט רעדן קיין חסידישע מדריגות און קיין הויכע מדריגות, די ערשטע רמ"א שולחן ערוך איז א מורה נבוכים, די רמ"א ברענגט פון מורה נבוכים, א מענטש זאל טראכטן פון אייבערשטן און פירט זיך אויף אנדערש, איז ווי איז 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 עס קומט ראש השנה, עס קומט יום כיפור, בעצם דארף מען דאך רעדן מוסר, אביסל מעורר זיין, ווער בין איך צו זאגן מוסר, אפילו אלס על דעתי אפילו פאר א הוה אמינא, אבער אז מען רעדט פון אמונה, מען רעדט פונעם אייבערשטן אטאמאטיש זאגט דער רמ"א, א מענטש לעבט מיט דעם, מען טראכט פון דעם, פירט ער זיך אויף אנדערש, אלעס איז אנדערש, א איד גייט שמירת עיניים.